Byddwn ni'n dechrau'r siwrne ger olwyn dŵr Lisbon cyn croesi'r bont dros yr afon Ystwyth mewn i'r goesig. Byddwn ni'n dringo'r tipig a gweld y golygfeydd hyfryd ar y top. Byddwn ni'n disgyn ychydig i gyrraedd rhaeadr bendigedig fyddwn ni'n cael cino cyn cerdded i'r gwylod cwm at yr afon. Bore da! Ydych chi? Iawn, ynddo. Begw yw hon. Begw. Corgas Gymreig. Begw bach. Wyt ti'n dod am dro hyn? Dwi'n hoff iawn o gŵn da. So dwi'n modd bod begws bach a dod efo ni am dro bar yma. A dyma ni. Mae cwn gyda Cymreig yn benodol yn bwysig i ni fel teulu. Bydd yn nhad i yn rhan o sefydlu'r gymdeithas gyda Cymreig. A ni'n meddwl byddwn ni'n siampl chi beth yw gyda Cymreig yn edrych fel. So dyma Mot a dyma Mali. So mae Mali'n edrych mwy fel y hen deip o gyda Cymreig gyda blew bach yn hirach. Helo, Mali. Dwi'n caru anifeiliaid a dwi'n vegan a dwi'n credu unrhyw le ti'n gallu cael fwy o anifeiliaid i siarad gyda fel wneud rhywbeth gyda'n wych. Gyda ti sioc tas nhw'n siarad nôl, si? Nawr, dyma'r ardal yma yn enwog hefyd am ei hanes mwyngloddio. So maen nhw'n bod mwyngloddio yma ers y 4yd canrif. A fel chi'ch gweld tu ôl i, mae olwyn ddŵr Lisbon. So bydd'r olwyn yma yn cael ei defnyddio i bweru peiriant oedd yn torri'r mwyn. Byddwn ni'n dilyn llwybr yr mwynglodwyr nesaf. Chi'n barod i fynd? Ie. Hyfryd. Pidwch becsom y cwn, bydd dad yn mynd â nhw adre i weld y defaid. Da ni'n cymryd nhw am dro. O, dim ond begw, di begw gyda ni. Rydyn mwynhau fy hyn, clod dipyn bach o hanes lleol. Gweld yr bridiau lleol hefyd. Solid. Solid fel y mwyn ar daith she, efe? A dyma chi bont dros yr afon Ystwyth. O, sbia dal. Cafodd bont yma ei adeiladu'n wreiddiol yn 1850, ble oedd y mwynglodwyr yn defnyddio hi fel taith mwy uniongyrchol. Ac cyn i'r bont fodoli, oedd arfer bod camau cerrig yn croesi'r afon. Gwych. Mwy o gerrig gwlyb. A enw'r cerrig hynny oedd cerrig y Lleidr. Oherwydd mae hanes lleol i gael bod dyn oedd wedi mynd i'r dafarn yn Pont-rhyd-y-groes yn cerdded adre a 2 leidr wedi ei ddilyn a wedi ei lofruddio fe i ddwyni arian a nath nhw ddarganfod ei gorffau yn yr afon. Fe hanes eitha trist. Wel, oedd hwnna'n stori fach neis, yn dod i. Mae'r olwgfa o'r bont yn pert iawn. Neis i bod am dipyn bach o hael. Ie, hael y mas, shorts y mas efo goesyn mas. Neb yn Ceredigion, neb yn Gymru barod am hyn. Na, ti'n reit. O'n i'n barod amdano fo'r tro cynta. Ni gadael yr afon am y tro a throi am y gogledd. Mynydd uchaf Ceredigion. O, dim gweud. A ni boes, ni wedi cyrraedd y copa. O, yes. Oedd hwnna fel dringo Kilimanjaro. Wel, nawr bod ti'n gweud, yn ddiweddar nes i gerdded i copa Kilimanjaro. Oedd yn tipyn o her. Felly, ni wedi bod eisiau codi arian at 2 elusen ers gyfnod. A un o'r elusennau rheini oedd cronfa ymchwil niwrolegol ysbyty Southmead. So gafodd mam diagnosis o aneurysm mawr y cymleth ar yr ymenydd dros flwyddyn nôl erbyn hyn. Oedd yn amser caled iawn ni fel teulu. O'n i ffodus iawn bod i medru cael triniaeth yn ysbyty Southmead. A mae'n gwella'n ar y bach ers hynny. A ni wir wedi dangos gwerthfawrogiad ni i'r ysbyty ar gig yn gyffredinol. Yn ddiolchgar iawn bod lot o bobl wedi cefnogi sy'n dangos pa mor gryf yw ein cymuned ni yn wedyn cefn gwlad Cymru. Da iawn, chdi. Mae Elliw wedi gwneud Kilimanjaro, a ni wedi gwneud Kilimanjaro Caerfyrddin, so o'n i mewn Ceredigion. O'n i mewn Ceredigion? Ydyn, she? Ie, ni mewn Ceredigion. Mae she yn meddwl bod wedi cerdded ymellach na mae e wedi. O, waw, sbia ar yr olygfa hyfryd yma. Mae yn hyfryd, Sheila, mae gwell i ddod. Credwch chi ni fido. Reit te, chi'n llwglyd? Ie. Nata. Fi wedi dewis wneud pryd sydd wedi cael ei ysbrydoli gan fy amser ble bues sy'n byw yn Berlin. So bues sy'n byw yn Berlin am flwyddyn fel au pair, a mae dinas Berlin efo'r poblogaeth mwyaf o bobl Twrcieg tu allan o Twrci. So mae bwyd Twrcieg yn boblogaidd iawn yna. Fi wrthi yn paratoi fy mhicnic ar gyfer fy nhaith,
salad, cucumbers, tomato. Cucumber? Fe sie wrth I fodd. Opsiynau vegan I shea, opsiwn cig i'r gweddill, mefus mewn siocled, datus, siocled a peanut butter ac ac yn lemon. Y pethau cosus oedd yn sefyll allan oedd cynwysion ddi-gluten a vegan. Felly nes I wario tua 38 pint ar y picnic I gyd. Blesus iawn, diolch. O, fi'n falch. Clywed. Felly o'n i'n sôn gynne bod fi wedi codi arian ar tair lysen, a un o'r elusennau rheini oedd Refugee Women's Centre. A'r rheswm i ddod efo lan nawr yw yn ystod yn cyfnod i'n gogledd Ffrainc, welais I lot o ddioddefiant, welais I hefyd lot o obeth. A un o'r pethau sydd aros gyda fi yw dywediad o'na. If you have more than you need, build a longer table, not a taller wall. A mae'n atgoffa fi bod o pryd fi'n rhannu pryd o fwyd gyda bobl. Ti'n meddwl bod yn bleser bod fi'n gallu rhannu'r bwyd. So fi'n gobeithio bod chi'n mwynhau'r bwyd. A fi'n ddiolchgar iawn am eich gwmni chi. Ar y daith hyn a amser cynno. O, mae'n lyflu, diolch o galon o chi. Oedd gwaith Elliw yn anhygoel efo'r elusennau ac yn o blaen. Mae'n rili nice I clywed amdano fo. Chi'n barod yn bach o bwdyn? O, ia, please. So helpwch eich hunan, yn gobeithio bod chi'n mwynhau. Diolch fawr. O, mae hwnna'n nefoer. O. Fi'n falch iawn, Sheila. Cofiwch gymryd busydd ar ôl gorffen, Sheila. O, cinio Elliw yn lush. Fi wedi bwyd o popeth oherwydd oedd fi yn angen bwyd, ond cucumber jyst yn wneud fi teimlo'n sal pob tro. Ces I llond mynydd o puddings, dwi rili di mwynhau o, ond rwan dwi'n dioddef dipyn bach I bod yn honest, dwi'n thrilled, ond perffaith. Rolio hyd gweddill y daith fyddi di nawr, Joseph? Dydyn nhw'n mynd steps I bobl bychan. Dwi'n mynd I cewri fel ni. Iawn, O, so many gentlemen. Dwi ddim di wneud iar na ti. Mae sie eisiau ŵr bonheddig yn diwe, a cefndir reslo na yw hwnna siwr o fod. Ymlwybro drwy'r goedwig nawr Ceredigion am ychydig nawr. Nawr, te gan bod ni ar y llwybr, fi eisiau rhannu detholiad o un o fy hoff gerddi. Wel, I wedi gweud fy hoff gerddi gan bardd lleol. So Rob T Cam yw'r bardd, a bydd y farw chydig blynyddoedd yn ôl o gancr. A mae'n agos iawn yng nghalon ni, so fi'n gobeithio bod chi'n mwynhau. I'r ffodus a chydymaeth, a theulu neu a ffrind, dawd nerth rhyfedda wrthynt yw helpu I gadw fynd. A syniad y gerdd I gyd yw a pawb yn llwybr ei hun, a chi methu dewis be ar llwybr chi. Ond os bod y pobl cywir o'ch cwmpas yn cefnogi chi, dewch chi drwyddo fe gyd rwy'n ffaith. Neis. Yndi, mae o. Diolch am rannu. Diolch yn fawr. Gwych. Wel, wir, mae'r criw ma'n hynod o gwrtais a sensitif yn dyn nhw. Nawr te, nawr yn amser fy ngolygfa I. Mae bach yn wahanol, yn gobeithio byddwch chi'n mwynhau hi. Antani, ar ôl ti Sheila. A felly dyma ni, Ceinant Ystwy. O, mae'n fendigedig. Mae o'n Hyfryd, hydol. Wi falch bod chi'n hoffi, mae bach yn wahanol chi, mae llai crand. Mae'n ddal. Mae'n wych. Yndi. Tynnu llun, dwi'n meddwl. O, mae'r influences wrthi. Edrychwch. Chi fansi fy nofio? Cyn i fy nôl yma? No way. Wel, dwi'n meddwl wesg yn barod. O, na ni, da chi Ti'n fiawn. neud i'n gantaf. Roedd y golygfa Ceinant yn perffaith. Dwi'n rili dwi'n mwynhau y golygfa fan'na. Wel, dyma ni ar diwedd y daith, yn ôl wrth y bon. Ia. Fel chi wedi bod yn barod, fi'n berson sy'n licio teithio, a ychydig flynyddoedd yn ôl, o'n i yn cerdded y mynyddoedd yn Slovenia. A grŵp o bobl yn ei 70au nhw yn cael picnic. A nhw, dewch ma, mae rai chi gael diod yn ni. Nawr diacon ni, so gathon ni shot o snaps o'r un. Felly, fel teyrnged I henoed Slovenia, a I ddiolch I gyd am amser hyfryd, mae wedi bod yn bleser drwy di nabod chi. Gyda!